Eri egati y'abarai, ane mono aba MCA na baria abakoro nigo bagente gosegeta omogusii gocha amo na gokwanera amo. Ane mono chingaki egente gokwaneka buna nigo omowaziri omokoro omosike Doctor Fred Matiang'i arache gwesokia korigia ekerogo ki'oborai bw'ense omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano na ebere. Omoriki oito Gabriel Nyakundi namange. Rituko ria rero Nigo okabeire omo-MCA bw'ewodi ye Rigoma eyio egotoka ase ekaunti Nyamira omosike Benson Sironga nigo esokire na kogania egesaku ki'omogosi gochicha amo na gotiga koreta riberera ase egati yabo. Kagokwana ase omoyega bw'amatanga ase ekenyoro kia Bogeche kegotoka ase ebunge ya Nyaribari Masabe ekaunti ya Kisii nigo aganirie abagusi gokwana neriogi erimo. Matiang'i okobori, Abagusii ntobwenereti twetane intwete abanyene. Etobwenerete tobe abang'aini ogokira abanto bagotokwana mbaria bare isiko. So gokonyora omonto atiga onye komopinga, okomotegera koigwa egento agokwana. Lakini koranyore omwana oito onde bwensi agocha ogotaka gochiesa, abanto mwamokani motebi ira ng'ora. Oyo obwate ase akoriera tiga ariere. Agotara ne chibesa chigumi ase tore tari agiya, naende buna kera omonto atebire, tobwate ekura. Ekura nero, ayande tokwanera arari? Motu. Ekero barenge koyakwana yaiga ase omoyega bw'amatanga, nigo baganirie abanainchi kogenderera gosabera ense ya Kenya. Emeremo, mobabeke amasabo, gochakera embanda ya Itai mpaka William igoro, yaani mwatugama mwabasabera, ase eng'encho okorora network especially korwa igoro teri buya, na kero igoro etari buya gocha nse ebinto ebi ki? Bigosareka. Bono embanda nachete na onye korwa igoro mbiri buya, gocha nse ebinto ebire bobe, basabere ense yaito ere roche. Na eserekari togende nobong'aini, onye eserekari kebwate egento, etoe toraria. Buna bono omosike embanda ara aa, mokonya komorama, nere ore omorai. Mwamotebi ng'a naye bweka obe amatia aba, kegoika 2027 rirorio kwamanya toisaini. Abarai baria baroo tiga tobasike pi. Tonya kobatogia, ee, kwana nabo barabwo. Togokora kende Nyasae inche nagotebia. Kende nkeria orakore, omorame okore ki, oratige gakoira ebinto isiko. So mosike siocha nagosabeire amaya, genderera noborai, aye korarame obatebi ng'aki inche ngwenerete korama. Egekora monto moria tari korama, omonto omong'aini nere okora, tosaberanie, naende omonto bweka tobwate, imatiang'i abanto bonsi pi, tiga torori gochia oo. Ase esegeto yarure gochia ase abananchi kwenekia ngobwata bare ebibande, Buna esira yabo y'ogochia kwenekia ngochia gochora bare abarai baganetie. Kingo ripoti ere egateseni bwanchete kianda gekomi kia getembe korwa ase ebunge Nyaribari Masabe County ya Kisii, inche ngorokwo Nyakundi Gabriel.